Анегина Ильина Дмитриева, опера ырыаһыта. Бастакы улахан ситиһиитэ 1967 сыллааҕы аан дойдутааҕы опернай ырыаһыттар «Пражская весна» конкурстарын кыайыылааҕа. Ойуунскай аатынан Саха Республикатын Глинка аатынан Россия государственнай бириэмийэлэрин лауреата. Сэбиэскэй Союз народнай артыыската, СССР Верховнай Сэбиэтин онус ыҥырыылаах мунньаҕын депутата, Саха Республикатын Духуобунаска академиятын академига. Соторутааҕыта 16 сыллаахха легенда диэн эйигин ааттаан музыкальнай сообщество итини улахан били аат иҥэрбитэ человек легенда диэн. Ол курдук биһи көлүнэ кырдьык легенда киһигинэн. Били особенно бы искусствоҕа, культураҕа ыаннаах дьоннор уонна саха интеллигенцията, саха норуота биир бириэмэҕэ эн ити дьэ этэргэ дылы музыкальнай искусствобытыгар уонна театр дьонуттан аан дойду конкурстарыгар лауреат буолаҥҥын ону истээт даҕаны дьэ биһиги киэн туттубуппутун эн оччотооҕуту бэйэҥ билбэт да буоллаҕыҥ истэриҥ буолуо дьэ киэн туттан ону интеллигенция өттүттэн уонна культура дьоно эн тахсыбыт пластинкаларгын хааскаҕын ыла дьэ онно манна истиэнэҕэ килэйдээн туран элбэх киһи уонна эдэр дьоннор эн мөссүөн көрөн этэргэ дылы били влюбленный да киһи элбэх этэ уонна куоласкын истэн бара сөҕүү махтайыы онон дьэ кырдьык даҕаны легендарнай уонна киэн туттар били гордость диэн нууччалата гордость буоллаҕыҥ биһи Үөһэ Бүлүү бөтөрөөбүккүн билэбин ону Үөһэ Бүлүү дьиэтин даҕаны Бүлүү сирэ дойдута дьонуҥ сэргэҥ ону дьэ бэйэн хааскалары аҕалбыт эбиккин ону дьэ Үөһэ Бүлүү ити хайа хайа нэһилиэгий Үөһээ Бүлүүгэ мин Дүллүкү нэһилиэгэр төрөөбүппүн. Сөп. 1900 ордугуна 4 сыллаахха. Сэрии кэмигэр. Аха, сэрии кэмигэр. Онтон бу аҕабын онно үлэҕэ анааннар учуутал этэ кини. Бүлүү педучилищетын бүтэрбитэ. Ити сэрии сылларыгар. Итинэ кинини Дүллүкү анаабыттар, мин онно төрөөбүппүн. Туох кыбыллаҕына кинини уже били сэриигэ ыҥыралларыгар дьоммун Намҥа көһөрбүт көһөрбүт аҕам, папам диэбит былыр. Үөһэ Бүлүү Намыгар. Үөһэ Бүлүү Намыгар. Аха, Үөһэ Бүлүү Намыгар. Онон олох кыһыл оҕо эрдэхпинэ Намҥа дьону ийэм көтөҕөн кэллэҕэ дии. Ол иһин оҕо сааһым Намҥа ааспыта. Лауреат буолбутум, олорон эрэммин толкуйдаатым, онтукам уже үйэ аҥаарыттан ааспыт эбит. 67 сыллаахха. Ити аата хаһый? 53 сыллааҕыта. Үйэ аҥаарыттан оппут. Чехословакия кирдьик лауреат буолбутум бастаан. Этэргэ диэри мин оттон сэрии сылын оҕото буоллам дии аата. Быйыл буоллаҕына дети войны диэн аха. Ону дети войны диэн бүрүбүөттээтэхтэринэ сэрии оҕолоро диэн курдук. Ону ханыыбын билигин ханыыбын кырдьык даҕаны куруук да сэриигэ сылдьар курдукпун. Сэрии кэмин оҕотобун сэрии кэннигэр мин дьоммор көмөлөһөммүн эмиэ син биир хайдах эрэ туохха эрэ тардыһан син биир олох туһугар охсуһуу буолар. Онтон дьэ мин улаатаммын буоллаҕына үөрэххэ киирбитим. Билигин хас сыл буолла диэххэ, 1957 сыллаахха дьонум манна Дьокуускайга көһөн кэлбиттэрэ. Ол 1957 сыллаахха педучилищеҕа, ити бу манан турар этэ, кстати, педучилище музыкальное отделение диэн аһыллыбыта. Мин онно сэттис кылааһы бүтэрэбин, иккис оскуолаҕа, Дьокуускай куоракка. Онно дьэ музыкальное отделениеҕа аан бастаан били набор буолар буолла. Ону мин подругаларым Галина уонна Валентина диэн сэттискэ бииргэ үөрэммит кыргыттарым туттарса бараллар. Мин буолла дальше үөрэниэхтээхпин. Дьоммор иҥин дьонум оннук былааннык сылдьаллар. Маны Дьокуускайга бааллар этэ оччотооҕуга. Онтон ол подругаларбын кытта баран бараммын кинилэр мин ыллыырбын олох кыра эрдэхпиттэн сөбүлүүбүн. Намҥа үөрэниэхпиттэн первый кылаастан ол дьэ бырааһынньык буолла даҕаны куруук кыра сэттэ саастаахпыттан ыллыыбын. Ну ол дьонуҥ ырыаһыттар диэн тоҕо ыллыыргын сөбүлүүр буолар. Оттон оттон бу бу быалар бу буоларым быатыгар буолу буоллааччы. Оттон эн холобур баар дөбөтөр ким эрэ холобура баар дөбөтөр хантан ыллыыр буолан Ити оскуолаҕа оччотооҕуга ырыа уруогун наһаа бэккэ үөрэтэллэр этэ. Учууталларбыт бааллар үһүрдээх музыканнар ити биһиэхэ баянистар Никифоров, Георгий Никифоров баянист, ити Мария Игнатьевна Константиновна Константинова ийин курдук холобура музыканнар, баянистар үлэлээбит, айбыт, туппут, үөрэппит сирдэрэ буолла. Тоҕо иһин ырыа уруогун үчүгэйдик наһаа сөбүлүүр этим. Оны бэлиэти көрдөхтөр диэн истэннэр бэлиэти көрөннөр куоластаах иҥнээх диэннэр дуу бэтэр Оскуолаҕа бары ыллыыр этибит. Бары ыллыыбыт дьэ художественная самодеятельность диэн буолла да ханнык баҕарар бырааһынньыгы самодеятельностька хайаан даҕаны Нам оскуолата биһиги оскуола оҕолоро ыллыыбыт, хоһоон ааҕабыт. Мин холобура ыллыыр да этим, хоһоон ааҕар этим. Онтон диэн ити музыкальный ол аата туохха педучилище музыкальный отделение. Онно тугун бүтэрбиккинэн? Онно музыкальное отделение диэн билигин да бар. Ханнык специальный? Онно ырыа учуутала бэлэмнииллэрэ. Ырыа учуутала. Театр туһунан этэр буоллаххына, ити сылларга мин кэргэним университетка үөрэммит. Театрга спектакль бөҕөнү көрбүт. Киинэ туһунан кини Петр Никифорович Дмитриев бокуонньугум бу сыл сылтан отто хуохпутта. Аха, сылтан отто фольклорист. Олох ити олоҥхо бөҕөнү суруйан хаалларда оттон. Ол кини су элбэх спектакльга сылдьыбыт. Тетрадтердаах, общий тетрадь диэн. Ол тетрадтерга ким хайдах оонньообутун бэйэтэ сыаналаан бэйэтэ суруйбут холобура көрбүт спектакльлэрин сөбүлээтим диэн бар тыс маннык гына маннык гынары болор ордук буолуо эбит инин диэн өссө эмичээнньэлээх инин ол тетрадтар барахсаны бааллар баа Ити оччотооҕу интеллигент уонна кини аныгы киһи буолла, современный киһи буолла. Ити театрга сыһыаннара итинник кинилэр развлечение курдук эбэтэр туора курдук көрбөккө били үлэлээн көрөллөр. Били душа должна трудиться диэбит үлэлээн көрөллөр. Олохпут сороҕо курдук уонна сөбүлээн то идеал оҥостон артыыстары былыргыттан быйылгаҥҥа диэри идеалларым. Дьэ, онтон дьэн ол музыкальный тугун отделениени бүтэрэн бараҥҥын дьэ хайдах эн дьылган хайдах этим оперный ырыаһыт буолууга бу этэргэ дылы аан дойду араас фестиваллары туохтарыгар конкурстары кыайан СССР народный артыыһа буолар. СССР народный артыыһа диэн Саха сиригэр үс киһи баар эбит СССР народный артыыһа диэн Саха сиригэр драм Ходулап, Ходулап, ким Туралысов, ким Местников, уонна эн. Ырыаҕа мин эрэ. Отон атыҥда Кинилэр драматическайдар. А, отон народнар титен үсэ, СССР киһи. Үс эрэ СССР киһи. Үс киһи. Ото СССР киһини уопсайынан даҕайах буолла. Бүтүн үтүлүү оро Бүтүн Союзка даҕайах буолла. Союзка да, Союзка им бар это, драма ырыа. Драма баалар. Онто бу Урал бөттүттэн мин билэрбинэн Дальний Востокка ким баар эбит буолла? Кэлин, кэлин бааллар. Мясникова, холобура, эрдэ народная артистка Новосибирская. Народная артистка СССР. СССР бөҕө. Аха. Нина Чигирева учутала, улахан ырыаһыт. Учутала. Аха, Новосибирская. Ити кэнники да, кэлин да. Ох, эрдэ, аама эрдэтээҥҥэ. Мин уже Сибииреттим, Уралтан бэтэрээттим. А, Антон уонна сибиряктар бааллар бөҕө буоллаат. Дьэ, холобура, этэн, итинник киэҥ баҕайы эйгэҕэ киирэҕин. Оперный, музыкальный искусство эйгэтигэр 1959 сыллаахха Москвалаатым. Онно билигин, билигин дьэ Бэстээххэ баран да поездка олоруҥ да тиийэҕит түп-түргэнник ып-ыраастык. Онно буоллаҕына мин махтанабын эдьиийдээх этим диир буоллаҕым билигин. Наһаа ытыктыыр, убаастыыр Илина Анна Николаевна диэн. Кини Герцен институтугар үөрэнэр этэ, оччотооҕу биһин тоҕус сыллаахха. Ону ол миигин да илдьээри буоллаҕа, уонна оттон самолетунан хаччы да суох буолла, холкуостаах оҕото кини. Ону ол миигин хаппарахайдаан 16-лаах киһини Москваҕа илдьэ бардаат. Аны Москва үөрэнэ барыым диэн эмиэ дьылҕам дьылҕам бэлэҕэ буолла буолар буолла. 57 сыллаахха 59 сыллаахха манна фестиваль буолбута республиканскай. Ол фестивальга оттон биллэн турар педучилище хора аңын ыллыыр. Уонна бол ол педучилище мен ырыа вокалга Андрей Филиппович Костиҥҥа үөрэнэбин. Костин наһаа үчүгэй олох махталлаах учууталым. Кини ол фестиваль кэмигэр аны Хоҕуруттан араас куораттартан Ленинградтан диибин былыргытын көрдөрө таарыйа Москваттан, Новосибирскайтан, Свердловскайтан специалистар кэлэллэр, музыкант специалистар. Оҕолору үөрэххэ тала, били талааннаах оҕолору диэн тиэмэ буоллаат. Инньэ гынан ол тала бараллары кэлбиттэригэр Андрей Филиппович барахсан учууталым миигин практически сиэтэн илдьэн Мин эйигин олоо иһитиннэриэхпин баҕарабын, профессордар диэн ото билбэппин. Туох ол дьэ конкурс, не конкурс диэн буолтон оччотооҕу истэллэр, үөрэххэ барарга талаллар диэн, талаллар диэн. Ону Андрей Филиппович улахан баҕайы киһи бэйэтэ олох. Мин буола хоп көтөҥүрбүн иҥин. Ону чэ сөбүлүүр этэ миигин били ырыаһыт буолар дьылҕалаах буоламмын ыллыыбын, конечно, вокалист иҥин диэни былыр нотнай тэтэрээттиэн оҕону линейканы тута-тута маннык тугунан тарда-тарда дьа до ре ми диибит. Муну ханнык ырыаны ыллаатыгын онно? Онно Пряха диэн ырыаны ыллаабытым. Холобура, народнай, нуучча народнай ырыатын. Онно биһиги Таиза Петровна Решетникова талыллан Москва барбыппыт холобура. Министерство культуры ыытар. Улахан олох эппиэтинэс, эбээһинэс, куруук иэстээх курдук илдьэбин күн бүгүҥҥэ диэри. Бу биһиги көлүөнэ, мин биир биһиги көлүөнэ атыннык ити туора иитибитигэр баар буолла. Куруук дойдубут иннигэр, дьоммут иннигэр куруук искусствоны иэстээх курдук. Долг, святой долг. Кэлин ити санаан көрдөххө, урут киһи үлэлии сылдьан ону отчуот биэрбэт да курдуккун гынан баран, хим биир ол таһаҕаһын сылдьар өйгөр санааҕа. Ону өлөдьийбин кытта поеһынан айанныыбыт. Тахтамыгдаа диэри самолетунан, онтон Тахтамыгдаттан Москва диэри поеһынан өрдөр паровоз туохта бро тас чох иҥин ону били уһун айан буолуо уһун айан били үөһэ сыттаххына маннык били быылыйын буолан турар чох быылыйын ону эдьиийим барахсан миигин дьэ ыйан кэрдэн биэрдэхтэрэ ханна тиийэрбитин музыкальнай училищеҕа киирэммин дьэ ол санаабар сылдьар дьоммор көмөлөһүөхтээхпин диэн дьонум буола бу элбэх баай оҕону итиччэ ыарахан кэмҥэ сэрии кэнниттэн кэмҥэ иитэллэр. Мин буолла бу бырааттарбын бу билигин эһээлэр, эбээлэр бары. Хаамай кырабыт бу эмиэ эһээ Андрюша ыал кыра оҕото. Инньэ гынан буоллаана бу музыкальное училище при Московской консерватории диэн. Оны холобура манна үчүгэйдик достойнай оҕо оҕолор баар буоллахтарына үөрэххэ киирэргэ направление биэрэллэр консерваторияҕа. Ол направлениеннан биэрдиҥ да киирбэккин. Хим биир улахан конкурс. Ол конкурска иһин биир ыллыыгын туттарсаҕын. Гуга Натанович Тиц диэн эмиэ просто дьылҕам бэлэҕэ диэн ааттыыбыт. Ол буоллаана били сэбиэдиссэйдиир училищеҕа декан консерватория вокальнай факультетын декана. Ол буоллаҕына дьэ просто миигин ирдэһэн туран мин чэ ыллаан абырыам баҕар сыыйыахтара диэн. Сүүһүнэн оҕо ыллыыр. Чэ, ыллааммын конкурска, кстати, большой залга ыллаабыппыт ону. Ону бүтэһик туохпутун истиилэрин. Ону ыллаан бараммын чэһин бии барабын дьиэбэр диэн оҥостуу бөҕө. Онтон инньэ гынан дьиэбэр кэлээрибин эй атын экзамен туттара барбаппын диэн буолла. Ону ирдэһэн бу Гуга Натанович барахсан декан Анигина Лина үөрэххэ киириэхтээх кини туттарбыта Тиийдэм дии, Гуган Атанышка. Ону буолаа маннык диир. Эн итиччэ туттарсан, итиччэ үчүгэйдик үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын олох сыыстараары гынаҕын. Олох эн оҕоҕун кыраҕын. Эн үөрэх диэн үөрэнэр кыахтааххын, ону үөрэнмээри гынарыҥ ити сыыһа санаа. Матвей Лобановы бар вот төһө ырыаһыт диир. Ити Гуган Атаныч үөрэнээччитэ. Тиит, Тиитскэ үөрэммитэ. Ону мин билэбин. Ону буоллаан этэ. Кини буоллаҕына тиийэн баран аҕыйах сыл буолаат даҕаны үтүөлээх артыыс буолбута диир. Саха үтүөлээх артыыһа. Ону миигин туохтаабыт үтүөлээх артыыс диэн мин оччотооҕуга олохто санааҕар да Эн эмиэ олох дьон таптыыр ырыаһыта буолуоҕуҥ. Олох үөрэн онон бүтэр дии. Дьэ инньэ гынан үөрэххэ киирдээмчи. Ити аата буолна кини эйин таба көрөн бу куоластааххын, талааннааххын уонна били кэлэр кэскилгин көрбөтөө буоллар курдук төннө тиийэн кэлэҕин уонна ол курдук ити учуутал диэн улахан бас суолталаах. Особенно искусство суолталаах быһыылаах. Ити мин психологтар мин элбэх араас дьоннору кытта ыйыластабыт хайаатыр даҕаны маннык бурдук киэҥ эйгэҕэ тахсыбыт улаханнык биллибит уонна выдающиеся деятели культуры искусства обязательно учуталларыгар туох баар эбит учуталлар таба көрбүттэрэ уонна хорох кырдьык сөпкө даҕаны күүстэринэн даҕаны били ориентир биэрэннэр үөрэппиттэрэ онно итиэн оҕолоргун оҕолоруҥ билин оперный театрга сылдьаллар бото ким ким баар Мин үөрэппит оҕолорум Мария Иванова Шапошникова уонна биир оҕом Мария. Иванова Михайлова. Хөп ити кинилэр солисткалар. Уонна хорга эмиэ икки чүөчээн баайы оҕолоохпун. Элбэх буолбат эбит. Эксклюзивный ол, эксклюзивный. Аҕыйах киһи буолар. Вот да. Отон мен мен Үөрэппит оҕолоргуттан били саамай успехтаахтар аамай буолна туох ити музыкальнай культура чугаһыт наһаа элбээбэт эбит. Все-таки драмаҕа иин элбэх, драматическай туох. Онтон мин билэрбинэн ол аҕыйахтык киһи товар эксклюзивный диэччилэр. Миэнэ особенно аҕыйах быһыылаах. Атытта атын коллегаларым үрдээн элбэх ученикта. Ая Яковлева холобура сүүһүнэн оҕо буолуо дии саныыбын. Вот сүүһүнэн буолуо сөп гынан билимин таһымнарын этэбин. Миэнэ буоллаҕына бэйэм охоннук миэхэ үөрэнэн бүтэрбит оҕом уонча эрэ. Ханнык баар творческий киһи туох хаамай биирдэ эн этэргэ дылы талааныҥ арыллар уонна ол үөрэммитиҥ барыта дьэ көстөр кэмэ баар буоллаҕа дии. Оннук хаамай оннук звездный час диэххэ дии. Звездный час ханнык этэйиэхэ? Хантан хаҕаламмытай? Эбэтэр ханнык туох событиены кытта сибээстээҕий дуу? Ити международный конкурстар интэриэһинэйлэр миэнэ оччотооҕуга. Ити международный конкурска Чехословакия холобура кыттарга биһиэнэ урут отбор куонкурус наһаа ыарахан этэ. Бастаан консерваторияны иһигэр куоталаһаҕын. Өттө. Онтон Россия ырыһыттарын кытта куоталаһаҕын. Онтон үөрэх туохтарын заведенияларыгар үөрэнээччини ырыһыттары кытта. Онтон Союз киэнин кытта куоталаһаҕын. Ити үс куонкуруһу ааһаҕын. Ол үс куонкуруһу ааһаҥҥын кыайыылаахтарынан оттон били бу киһини ырыаһыты ыытыахха дии сылдьар туохтарга киирсэм димин Чехословакияҕа бараҕын диэн дьэ бэлэмнэнии буоллубут Россияттан РСФСРтан диэн буолар оччотугар Прага Прага куорат Прагаҕа 1906 Кырыһовой баа куорат Оо наһаа кырыһовой өссө Якутская диэн уулуссалаахтар эбэн этэ Якутская диэн да оччотооҕу баар этэ билиҥҥитин билбэтим Якутская диэн уулусса баар диэн диэбиттэрэ только онно сылдьыбатаҕым ону ол баара чуоккай аха оччотооҕуга өссө Онтон буоллаҕына мин сөп талыллыбытым кэннэ аны Чехословакия буоллаҕына маайга буолбута, маай ыйга. Аны барыахпыт иннинэ эмиэ бэрэбиэркэлииллэр. Холобура, тохсунньуттан олунньу иҥин үс-түөрт ыйааһар буолла. Чэ ити курдук дьэ буһаран буһан-хатан как закаляла сталь диэбиккэ диэри сириигэ барар курдук дии. Отбор бөҕөтө. Отбор бөҕө. Аны туран бұл эппиэтинэс бөҕө. Дьэ ыллаатым, тиийэммин ыллаатым, туурдардаах, үс туурдаах холобура. Ону били ньиэрбэ бөҕөтө, энергия бөҕө барар. Ыллыыргын сөбүлүү-сөбүлүү ыллыыбын. Оттон иһин ыллыыр үчүгэйин билэбин, ыллыырбын сөбүлүүбүн. Кыайыы эрэ туһугар диэн буолбатах, туох эппиэтинэспин үгэйдьэбин. Оо, дьэ мин аны, аны ынырык элбэх омуктар, араас сиртэн омук. Хүйүөскэ хүйүстэн кэлэн баран проездкын төлүүллэр, суточнайгын төлүүллэр. Эн Сэбиэскэй Союз аатыттан тиийэҕин? Сэбиэскэй Союз аатыттан тиийэҕин. Оо, күчө улахан. Аха, Сэбиэскэй Союз аатыттан. Это видно сириигэ сэрии ылларын оҕолоро курдук кыдьаан. Аны онно кыайбатаххына вообще позор. Дьэ онтон хаамай халларым ол этэ. Ону успех ыйыллар. Итини мин баһаас да көрбөппүн. Диэн концертмейстербин Вера Яковлевна. Ол саастаах баай киһи буоллаҕына көр диэбэппин эн ити таһырдьа таххаарыттын да эҥин диэн аргыый тактическай оҕус испииһэк баар дуо диэн баар диэн баран хайдах эрэ туттар иккис турга ааспыппыт диэх курдук хирээн хараҕын отуулур буоллаам дии оннук дьаһылдьаан онтон иккис туурга ыллаан бараҥҥын эмиэ оннук дьэ Ыллаабытыҥ бүрүчүөм. Үөрэ-көтө көрсөллөр. Хайда эрэ бэйэҥ ис сүрэххиттэн үчүгэй баатык ыллыыгын, наһаа олох барыта классика. Дьэ үөрэппиттэрин иҥин көрдөрүөхтээхпин эрэ диигин үчүгэйдик. Онтон иккис тукентэн эмиэ дьэ удьиэтэн да буолар эбит бу. Туох аатын түһэн биэрдэхпинэ. Оннук эмиэ үгэн барахайда. Чэ, таҥара көмөтүнэн кыайыылаах буоллум. Дьэ ханнык лауреаты буоллуҥ бириэмийэлээхпит. Первый, второй, третий лауреаты уонна дипломан ааттара бааллар. Онтон дьэ ол кыайыылаахтар киэннэригэр арай испиэһэккэ лауреат второй премии буолбут. Чэ сөп лауреат буоллахха иһин хайҕанарбын чэ үчүгэй диэн хайгыыллар эбискэйгэ. Онтон первый премия никому диэн буолбут. Тыый, ону буоллаан биһиэннэрэ утешительнай наада буолла. Сорохторбут онно диплом эрэ ылбыттара. Ону Это же все равно первое пельмени. Ага, второй. Уонна чехословацкай ырыаһыты кытта. Ол дьэ событие тала улахан. Ити ону ханыыбын мен. Онтон ити хас сыллааҕытай? 1967 Ол 67 сыллаах. Ровно биһи онно оскуолаҕа оскуоланы туох бооту барбыта хаһыаттарга 53 сыллааты, үйэҥ ардаата. Ону онто туох хоһоон бу мин аҕам хоһоон суруйбут этэ. Куру кэпсээттик батта. Анигина диэн хоһоон соһоонно гинне. Петр Никифорович үрдээн астына этэ. Петр Никифорович куру хандыр этим. Ону били туох Онто пластинка тахсыбыта дии били. Ити хаһан тахсыбыта ити пластинка? Бастакы пластинка раһа хеттуон бэйэм киэнэ хеттуон кэнниттэн хеттуон икки сыллаахха. Бэйэм киэнэ маннык били портреттаах. Ити ортотугар маннык портреттаах. Портреттаах кыра. Аха, ити хеттуон сыллардаах. О пластинка эмиэ оперный ырыакка туох академический үрдүк искусствоҕа ити бастакы пластинка буолуохтаах. Бастакы. Потому что ким кэнники уонна кэнники тахсыбыттар. Ону Уопсай пластинкалар бааллар этэ. Баар этигин биир киһиэхэ бастаан тахсыбыта. Бастаан бар. Онтон ол кэнниттэн да хуа бу эһиннэҕэ. Онтон событие быһыытынан болна итинник народ барты киэн туттубут ити олимпийскай оонньуу. Ким Роман Дмитриев чемпион олимпийский игр буолбут, онтон Пенигин буолар. Онон искусство бастаабыт эбит диэмин ити мен бэйэм эмиэ соревнованиелыы олоробун өптү. Туох. Ити дьэ, онтон дьэ оперный эн операҕа дьэ үлэлиигин, оперный театр. Билигин саха опернай искусствотын историятын даҕаны хотордааҥы бириэмэтин эн аата суох олох ааттаммат буолла. Нигина Егорова, Дмитриева опернай искусство киирэҕин дьэ. Уонна элбэх партиялары оонньоон, меццо-сопрано быһыытынан туох камерный дырыһыккын, оперный искусство аллыгын, раз полный дьэ туох стажировкаҕа бараҕын, улахан баай туох да аан дойду биллэр дьоннору кытта билсэҕин, кэпсэтэҕин, үөрэнкиннэри кытта стажировкалаан. Онно ол ааттыыр кимнээҕи ааттыыр этигин итинник биллэр улахан ааттаах дьоннору. Искусство, оперное искусство сыһыаннаах. Ама чугас алтыспыт дьонум холобура Тамара Синявская биир учуталга биир учуталга үөрэммиппит. Ону наада буоллааны билигин даҕаны туохтаһабыт, сибээстэһэбит. Народный артистара. Икки народный артисткабыт, сибээстэһэбит. Биир учуталга үөрэммиппит. Ити оҕолорбун даже киниэхэ стажировкаҕа ыыта сылдьыбытым Мария Ивановна. Большой театргаттан стажировка Большой театр. Большой театрга. Онно элбэх киини кытта Большой театрга ото хайдах, конечно, барыларын көрөттөөн, билсиһэн, кэпсэтэн, наһаа оннук чугастык алтыспатаам киһи оннук Оны холобура эбэн хабан кэпсиир гына. Ол гына баран оттон били сөбүлүүр преклоняйся гынар итинник ыллаабыт киһи диир баҕарар дьон, конечно, идеалыбыт Ирина Архипова, ити Галина Вишневская оччотооҕуга курдук ырыаһыттары сөбүлээн бөҕө буоллаат. Мин бу билим, эн билин Академия духовности академик буоллаҕыҥ уонна президиум, президиум членаҕын Ону те үнүр үнүр академиктар мустан бараннар ити кылгастар мустаммыт ону маны кэпсэтэбит чараас темаларга. Онно тиэн адьахай сөптөөх баайытык ити СССР туһунан оччотооҕу бириэмэ ити атмосфератын туһунан уонна самый главный ити патриотизм туһунан үчүгэй кэпсээбитим. Оны истэн бараммын мин бу бу хайдах да бу отон гини көрнү биллэр киһи буолла. Элбэхтик бу телевизорга да көстүбүтүҥ элбэх театр дьоно билэллэр. Ол гына хайдах ыҥыран кэпсиэхпин баар. Бу быйылгы сыл патриотизм сыла буоллаҕа. Онно итиннэ үтүн үрүҥҥэ эппиккин иһитиннэрээринэбин. Дьэ туох бириэмэний бу билиҥҥи бириэмэ. Ото бастатан туран бу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиибин барыгытын. Ити чахчы олох дойдуларын туһугар дууһаларын сүрэхтэрин анаабыт дьоннор итиччэ үлүгэрдээх кыргыһыыга кыайан-хотон, кэнчээри ыччаттарыгар, то бишь биһиги, эһиги, кинилэр олорго эрэнэннэр дойдуларын көмүскээн чахчы даҕаны ону холобура төһө даҕаны ыарахан кэмнэр буоллаллар биһиги ону умнубакка эрэ бу дьоммут-сэргэбит, төрүттэрбит хайдах биһиэхэ эрэли биэрбиттэрин умнубакка тым үлэлээн-хамнаан сырдыгы санаан олоруохха наада. Конечно, сэбиэскэй систиэмэ диэххэ дуу, идеология суох буолбута хомолтолоох. Олох уларыйыахтаах. Ол чуокка. Хайда биһирге туруоҕай. Били застойнай кэм оҕотобун мин эмиэ. Ол да кэммин мин сирбэппин гынан баран олох олор үчүгэйгэ олоруйахтааҕын үрдэлтэн үрдэли ылан иһиэхтээхпитин аны хахалар уопсайынан хахаччата үрдээх талааннаах дьоннор буллахтара дии. Бу Андрей Савичен даҕаны. Мы родом из Советского Союза. Ага. Советский Союз идеология тыаттан тахсыбыт дьон. Оттон аны туран оччотооҕуга билет эргэ диэри наһаа кырдьык кэрии кэнтэн сүрдээх дьон кыамматтар, түгэммэттэр буоллааччы. Ону ол диэбэккэ оннооҕор бу маннык дьоннорбут сэриигэ сылдьаннар бу кыайыыны ситистилэр. Кэлэннэр олохторун оҥосто сатыыллар, оҕо-уруу төрөтөн, иитэ сатаан. Хайдах ону умнуохпутуй? Ити ити түгэннэр биһиги дууһабытыгар, биһиги өйбүтүгэр, санаабытыгар үчүгэй улахан стержень буоллахтар ити. Ону тутуһуллуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи кэм куһаҕана уа мин билиҥҥи кэми олох билбэппин. Тем более Саха сиригэр ити тоҕуһуонус сыллардаахха дьэ эстии-быстыы кэмигэр тоҕуһуонус сылларга лихие 90-е диэн бээҕит билэҕит төһөлөөх ыарахан сыллар аастылар дии. Өрөбөлүүссүйэ үрдүгэр өрөбөлүүссүйэ Сыл өҥөрө хамнаһы ол. Реформа үрдүгэр реформа ол кэнниттэн буола турар да күн бүгүҥҥэ диэн күн бэһэҥҥэ диэри диэххэ. Онон дьэ ону барытын туорааммыт, санаабытын түһэрбэккэ үлэлээн-хамсаан билигин этэргэ диэри ыарахан, конечно. Ол гынан баран ыччаттар үөрэнэр, үөрэнэр бырааптара биһиэхэ холобур ити лихие 90-е биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев туох да үөрэх кыһатын бөҕө ахан. Ити здравоохранениеҕа да кыһалла мүһэллэн. Бу улахан туох эстии-быстыы, өйдөһүү олох резко суох буолбут кэмигэр хата биһиги итинник чулуу дьоннордоох буоламмыт. Театральное искусство Андрей Савич баһаалыста. Вот наһаа олох киэн туттабы. Инньэ гынан онно бэриммэккэ сайдан бу үлэ үөрэх кыһалара арылланнар оҕо бөҕө, ыччат бөҕө үөрэнэн үлэ-хамнас, үлэли-хамныы сылдьаллар. Холобура, былыргынан биһиги сэттэ уон сыллардаахха оркестрбыт холобура ити радио телевидение оркестрын кытта бииргэ үлэлээн дьэ бэйэ-бэйэбитин кэтэсиһэн хайаан араас элбэх опералары туруоран пропагандалаан ити сэттэ уонус аҕыс уонус сылларга. Онтон дьэ тоҕус уонус сылларга ити музыка үрдүк оскуолата аһыллан билигин биһи музыканнарбыт, ыччаттарбыт ханна баҕарар тиийдиннэр омук да иһигэр, манна дойдуларыгар даҕаны, Россия да иһигэр, араас да атын чугас омук сирдэригэр кимигэ баҕарар кытта музыкант быһыытынан конкуреннаһар кыахтаахтар. Уонна онно үлэлии да сылдьаллар. Сөп да. Ол аата биһиги сайдыыбыт холобура мин музыкант уонна ити ырыаһыт да буоларым быһыытынан ити оҕолорго эрэ билбитин ыччаттар үчүгэй баатык толоро сылдьаллар. Ол курдук оттон атын ыччаттар эмиэ идэлэрин баһылаан билигин ханнык баҕарар идэ бочуокка, ханнык баҕарар идэҕэ үлэлээн хамнаан хамнастанан олоруохха сөп. Уонна ол ханнык баҕарар идэни рабочай да буоллун, музыкант да буоллун бары сөпкө өйдөнөллөр, сыаналаналлар. Уонна оттон үлэ баар буолуон баҕарабын, конечно. Потому что элбэх ыччат үлэтэ хуахыджар курдук гынан баран саха хириэр үлэлээбэтэх хоту үлүөн өлөр буоллах. Көрө, анигини ите бу биэрибит ааты эл ите диэн. Эл диэн бу били народ дойду дойду норуот дойду уонна государство диэн эл диэн былыргы тюрктар ии диэн өттөн билэҕин иилээх саҕалаах иит диэн иитиэххэ наада диэн элита дьонноро били элита диэн өйдөбүлгэ ону эн били ол тоҕуһун ыстаһылларга ол дэнниттэн били лауреат буолаһын кытта СССР народнар артыската буолаҥҥын мен СССР народнар артыска буоларгар били кумааҕы бэлэмниир буоллахпыт. Онно бүтэһик мин илии баттаабытым. Онно билэрим дуо? Туотум били. Председатель Союз театральных деятелей. Оччотооҕу председательгэ илии баттаталлар этэ. Эмиэ ити оло боростойу ох буолла. Ол туга. Ону илии баттаан үөрэ көтө илии баттаабыт. Дьахан киэн туттам. Хайа бу биһиги аны өйгөр да киирбэ. Биһиэхэ биһиэ тубутур бу оннук таһымнаах званиеға түксиэхтээх дьон баар. Үөрэ көтө илии баттыыбыт. Оны ол бириэмэлэртэн элбэх биһиги били элитабит биһиги интеллигенция өттүгэр билэр дьоннор. Ити Владимир Петрович Ларионов, ити Бочков, ити Петр Петрович Потапов, ким билигин как раз юбилейдері буола буола турар юбилейдаах тоҕуон Биһи суруйааччыларбыт. Суруйааччыларбыт, улахан суруйааччылар Тобурокоптаах, игин туох да Сэмэн бары суруйааччылар, народнай ырыаларын ыллаан энепти. Дьо ити дьоннор Иван Гоголев. Иван Гоголев. Эн ити дьоннор сүрүн кинилэр били туруктара тугуй диэн, били бэйэлэрин тоҕо итинник норуокка киэҥник талааннара кинилэр хаамай сүрүнэ туох диэхэ кинилэр дьэ сүрүн олохторун смысл диэххэ дуу хайдах. Оттон айылҕалара буоллаат. Айылҕаттан айылҕаттан айыллыбыт дьоннор буоллаат. Наһаа бөһөмөлөр эбит. Кинилэри мен билигин ырытар ханаам да суох. Ол ырытыыга кинилэр киирбэттэр даҕаны. Кинилэри кытта алтыһыым диэн кинилэр айымньыларыгар холобура биһи композитордарбыт ырыа да хоруйаан, романс ити классическай опералары да хоруйаан, олору толорбут дьоллоохунан эрэ ааҕынабын. Уонна аны ону толордохпуна концерпар иһин ырыттахтаны кинилэр поэзияларыгар ырыаны, айымньыны оратория дуу, кантата дуу, романс дуу, ырыа дуу инин кинилэр айым поэзиялары ырыллаатахпына холобура или операҕа да буоллун, моноопера буоллун наһаа үөрэллэр. Оҕо курдук үөрэллэр. Мин онтон наһаа астынабын. Бу улахан бөһөмө баар дьоннор киһи кинилэргэ олох били бокулуонна эрэ сылдьыыраахтан эрэ көрө сылдьыах курдук дьонуҥ бэйэбэр кэлэннэр дьэ үөрүү-көтүү бөҕө дьэ миигин үрдэтии бөҕө. Холобура дьэ ол аурам оннукка мин бу сааһырдым. Били ким ырыатын киһиэхэ Төрөөбүт дойдута Семен Петрович Данилов. Ол ити ырыанан ол ырыанан хоһоон буолла. Онтон музыката ырыллар, ондо били толорулуннаҕына өссө күүһүрэр буолла. Ону Оннук бээ буолла. Күстээх баай тугата. Оччотооҕута дьэ билик патриотизм диэбиккэ ыллы. Ити ырыаны истэн олорон киһи дьэ кырдьык даҕаны төрөөбүт дойдугар тапталыҥ диэн итиннэ баар ити ырыа текстигэр баар эбит. Туох баар патриотизм туох ити саамай сүрүн өйдөбүллэр эти. Ону эн ыллыыргын өйдүүбүн. Ото ити Сахабыт сиритинник дьоннору бэйэтэ төрөтөр, ууһатар, үөскэтэр. Айылҕаны норуоту кытта сибээстээх. Бэйэтэ инньэ гынан инньэ гынан итинник дьоннордоох буолан оттон этэргэ диэри чыпчаап тиһилдьэр буоллах. Большой театрга стажировка мені үс эрэ ый этэ. Стажировкаҕа Иван Степанов эмиэ сылдьыбыта. Мин кэннибиттэн хас да киһи бара сылдьыбыта. Только уонна Ленинградка, то есть Санкт-Петербурга Айталиннаҥын годами хас да сылдьыбыттара. Холобура, мен миэнэ үс эрэ ый этэ. Оны приказтаахпын, Министерство культураны кытта мин наһаа сибээстээхпин куруук. Аны хас да министр бары, бары аны министрдэргэ тиийдэххэ ол иһигэр эн холобур илии баттаатаан дии. Наһаа истиҥник үчүгэйдик сыһыаннаһаллар этэ. Дьэ мин онон онон эмиэ бэйэм эйгэм ити эйгэбэр эмиэ үрдээн махталлаахпын. Дьылҕабар, эйгэбэр. Үөрэҕи бүтэрэрбэр, консерваторияны бүтэрэрбэр госэкзамеҥҥа Большой театр дириэктэрэ эппит үһү учуутал профессорым Нина Львовна Дарляк хаамай махталлаах эмиэ профессорым учууталым эппитэ ити Большой театр дириэктэрэ кинини стажировкаҕа ылбаппыт дуо диэбит этэ били госэкзаменнарлаабытым кэннэ мин хайдах эрэ өйбөр анаабар ол киирэн хаалбыт быһыылаах ол иһин Большой театрга дьэ стажировкаҕа барабын мечтайдык илдьэр буолам ким ким баҕарбат буолуой дии Оны тиийэн бараммын арай ити Сузуки ролун кыах биэрдилэр. Үөрэттим. Наада диэн эттилэр. Баҕар диэн тиэмэтэ. Билиһин хайда эрэ чугас буоллаам дии курдук тас көрүҥүнэн дии. Инньэ Чөчөсан опера Сузуки, били Чөчөсан подругата. Ону үөрэттим. Онтон концертмейстерим Игорь Леонович Винер диэн. Наһаа үчүгэй концертмейстер. Кыһаллыы мөөллүү бөҕөтө. Инньэ гынан ол дирижерга иһитиннэрэн баран дьэ спектакль ыллаттылар. Ол испиктээкили ыллаабытым кэннэ хайҕанным. Онто сотору соҕус буолан иккис спектакль чүө-чүө сааны Ильинааны ыллатыаһаҥ диэн эмиэ быһаарбыттар. Сотору соҕус. Онтон ону эмиэ ыллаатым. Инньэ гынаммын чыллаатым эп буолуо. Тохтоо Петя диэн кэргэммэр туох кинилиин биһи наар сүбэлэһэр идэлээхпит. Арааһа уонна эттилэр Симонов дирижер, главный дирижер Юрий Симонов диэн. Анегина Егоровна эн уопсайынан арый суолталаах улахан да тугу ыллыа эбиккин диэн. Партияны ыллыа эбиккин диэн диэтэ. Гримернайга киирэн. Оо, дьон истибит туй, иттибит туй диэбэккэ үөрэн ахан көтөн ахан бэйэн тиийдибит, били түспүт сирбитигэр, дьиэбитигэр диэбэппит бол. Онтон туран ханаабар аны ол киирэн хаалла. Хайдаан онтон балтараа ыйбыт баар ээ, саас этэ. Арай маннык гыныым мин барыым уонна эһиилгигэ маны көһөрүүм диye. Онтон инньэ гынан оннук айбылыанньа хоруйдум. Ону министерстволарын барахсаттар сөп диэн был. Мин манна кэлэммин нормабын барытын толоробун. Между прочим, урут театрга хайаан да норма, норма береллер. Икки сыры бар аны Любашаны ыллаатаам. Өссө хаама интэриэһинэйэ, ол Любашабын ыллаан бараммын эмиэ хитиилэхтик ыллаатым ыллаатым рецензеннэр оннук суруйаллар. Оннук бээ болуттан миэхэ ыллаатым бу үөрүү-көтүү болла биһиэхэ. Дьэ, Ингин, ити бу эн искусствоҕа үлэҥ уонна ити ситиһиилэриҥ аны киһи быһыытынан били этэргэ дылы туох киһи буолла хас да хаттыгастаах киһини эттэ били айылҕаҥ оннук талааныҥ даҕаны бэйэҥ бэйэҥ санааҥ Тириэлигин да? Бииргэ уруйабын да? Эл иитэ. Биэрии библиотекатын. Так, 16, Бэйэм репертуарбыттан үс томнаах кинигэ таһаарбыппыт. Таһаарбытым, таһааттарбытым. Дьон туппун мин эйиэхэ бэлэхтээн хата бу күнүнэн туһанан уонна көрсүһүүбүтүнэн уонна хаҥа дьыл кэлбитинэн туһанаммын эйиэхэ туох баар ситиһиини баҕаран тураммын уонна махтанан тураммын эн кырдьык министрдиир эрдэххинэ даҕаны ыраахтан иһин билэр буоллаам поддержкалыы сатыыргын ону билэн өйдөөн махтанан тураммын бу үс туомнаах пока үс туомнаах кинигэбин эйиэхэ үөрэ-көтө туттарыахпын баҕарабын. Бу бэйэм репертуарбыттан.